Haciendo la comida, Lauti. ¿Qué está haciendo? A ver, ¿me va a hacer algo chico para mí? Ay, que apago la cocina. ¿La prendiste y ya está? Bueno, ¿qué me va a hacer el chico? ¿Allá está la comida? Ya está. Vida, qué rica comida. Primer día del año, el haciendo de comer. ¿Hiciste la comida ya? Bueno. Ah, papitas le hiciste. Claro, mi amor. Qué rica las papitas. Ay, qué rica que están las papitas a la mamá. Ay, es para todos hace de comer. Tomemos algo fresco ahora. Ahí está. Qué rica comida, Latito. Ay. Más juguito, tiene mucho té, amor. No hay más. Comamos ahora. Las pican las papitas, ¿no? ¿Qué les hizo el lápiz? Ah, le vamos a poner mayonesa. ¿Sí? Mayonesa le vamos a poner, bueno. Bueno, pero para un poquito, come primero un poco más. Ahí está. Bueno, vaya a buscar la mamoneta. ¿Qué mamoneta para la papita? Oh, claro, mami. Uy, pero no pongo mucha mamoneta, basta. ¿Las papitas dónde están? Dale, ponle vos. Ahí está. Está. Ahora tenemos papitas con mayonesa. La hizo el Lauti, él. Él se cocina solo, ¿no es cierto, amor? Qué rico las papitas. Dale, agarra una. Muy bien. ¡Ay, qué rica! ¿Quién hizo esa comida, amor? ¿Vos? ¿Vos solito, sí? Ya. Yo también. Sí. ¿Vos también? Está chica la papita aquí al Lauti. ¿A dónde le hiciste la cocina? ¿Prendiste la cocina? Hiciste la comida.
va, come papitas. Y si siempre se comen las papitas. Bueno, nena. Y golerino. Las abejas son el gol argentino. Sí. Claro. Con pelotitas. Golenino. Otro más. Gracias, amor. Otro come con la nena. Claro, sí, se comen los goleninos. ¡Qué rico! Yo no gusta con la nena. ¿No te gusta el golenino? No. Hola, puch. Toma. Vos, gracias. No gusta, ¿por qué gusta? Las papitas. Acá se come acá se pone mamoneta. Sí, ponele mayonesa. Ay, qué rico. ¿Y a mí me hiciste comer golenino? ¡La boca! Mira. Boca. Tengo golenino. ¿Y vos? Ah, no, tenés papitas. Ya. Golenino. Toma. Gracias. Ahí tenemos. Qué rico el golenino. Estaba aquí con la papita. Qué rico las papitas. Ah, no gusta con la nena. Ay, no le gusta el golenino. Bueno, déjame acá. Muchas papitas. Sos bello vos. Vos sos bello. Vos sos mi vida. Vos sos mi amor. Yo te quiero mucho. Y vos... Ay, si quemaste la boca con qué. ¿Vos tomás teta, Lauti? Ah, muy bien. Ah, vos te quemaste la boca. Oh, no quemé la boca, no te quemé la boca. ¿Vos tomás teta? No. Sos grande, ¿no es cierto? Sos grande vos, papi. Qué rica papito, besito mi bebé. Mira cómo... Qué rica la papita, mi amor. ¿Quieres Fanta? ¿Sí? Otra vez Fanta fresquita también. Fanta. Heladera abierta. Déjame la papita. Mío, cono, neno. No, casi, mami. ¿Qué rico? Qué rico. Tenemos moneda. No tengo mamoneta, tengo golenino. Tenemos moneda. ¿Querés? ¿Querés mamoneta? Hoy tenés mamoneta, bebé. Ahí está. Aquí está. Oye, mami. Ah, te vas a dormir. Ahora ya estamos con la mamoneta y la comida. Ay, se duerme ahí. Ay, mi vida. ¿Qué vas a dormir en la silla? Ay, se cansó de comer. Está dormido, no le hagan bulla al Lauti. Ay, cómo duerme el Lati. Latito. Lati. ¿Terminaste la comida? Sí. Ah, bueno. ¿No comes más golenino?
Mi mamoneta. Conmigo, Lenny, ¿no? No puedo, no, nena. No gusta el Lenny. Caca. No, no es caca. Come la tapita que hiciste vos. Ay, se vuelve a dormir Lati. Oh. Se despertó el Lati. Ay, se durmió el Lati. Despertó el Lati. Bueno, come las papitas. No, No querés más, amor. no sé. Ay, mi vida. Sí, cabezón.